I prophesy. Doors are open for you. Doors are open for you. This woman, you. Yeah, when you stand, come here. Where are you from? Huh? You are from Grabo. Okay. How old are you? 33 years. 33 years. Wamba no ban. Where's the husband? Don't cry. You are the husband. You guys, you must not borrow people money. You must not borrow people money. Okay, Dad. You understand why I say you must not borrow people money? Yeah. Huh? Someone took money. I want to buy cigarette. You borrowed someone money. I want to buy cigarette. And then went and work your money. You must not borrow people money. Take your wife and go to the altar. Okay, igama lami ndinguSimlendile Sele. Qale apha ngo-2023 i-Judgment Night. Sukela ke ngoko zandaprofitwa bendibandisiza nkonzweni oko every Sunday ndiyeza. Ndothukile ke namhlanje kwaprofita umfazi wam kwathiwa uneengxaki ezininji. Wabuza uba uhamba nabani, wathi uhamba nam. Utata waprofita mna uthe kum mna ndibolekisa kakhulu ngemali. Abantu benza ingathi bayothenga i-enkile abayibolekayo then bahambe bayoyisebenza imali yam. Nangoku imali yam i-on and off. You are the husband. You guys, you must not borrow people money. You must not borrow people money. Okay, Dad. You understand why I say you must not borrow people money? Yeah. Huh? Someone took money. I want to buy cigarette. You borrowed someone money. I want to buy cigarette. And then went and work your money. You must not borrow people money. Take your wife and go to the altar. And nyhani abantu ndiyabanika imali nangoba ndisandinonika omnye umfana i-R100 ngoku naxa kubothene boleka kum iofisi ibolekisa napha kuthi. Umbukele ekhaya apha kuyancedwa iva mna ndithi ndiqale ngo-2023 ukuzapha kodwa sezinintshi into ezenzekeleyo. Ndinelayisensi, ndandifika apha ndingenalayisensi, nelayisensi ngoku ndingudrayiva. Ndinomfazi sixabane kodwa saba rayithi wabuya. Nanku umfazi wam cana kwam ngoku hayi sithandana sirhuqa imigqomo.